Diyan pa eh. Yan, dadaan mo lang. Yan. Ay, yan. Agis. Sakto. Lakas ng agos, no? Ay, meron. Ha? Dandanin mo lang. Yan na. Diyan sa bulsa? Ha? Diyan na yan, sa ilalim. Yun na. Ay, laki pa eh. Dandahan mo lang. Ito. Ay, napakalaki oh. Ay, ano yun, oh? Ay, ano pa eh. Yung tawag dito, samaral. Ano, samaral ba yan? Oh, laki, oh. Laki oh, grabe. Jackpot pa eh. Oh. Laki oh. Laki niya na. Laki, oh. Oh, Kulay, ano ah. jackpot pa eh. Parang karpa no. Ibang klase yung mata niya. Parang udong eh, parang udong. Ito, samaral, oh. Samaral Yan pa ang oh. dandaan ka dyan, idol. Masakit yan. Pag natibo ko yan, Dandahan ka, baka matibo ka niyan ah. masakit yan. Hmm? Parang hito yan eh. Grabe. Ano pa isa pa eh. Ang laki ng banak no. Ang laki, oh. Ano ba, anak? Ibang klase yung mata. Iba yung dilaw yung mata. No? Ay, lahi. Okay.